You have been kingmakers before. Today, we want to declare that you are going to be the kings. Nyinyi mumefanya kazi. Mheshimiwa Musalia, when you are supporting Uhuru, haukuangalia kabila yake. Mheshimiwa Ruto, when you are supporting Raila and Uhuru, hamukuangalia kabila zao. Leo tunataka kuambia sisi kama vijana wa Kenya, we are going to support you too. Hatutaangalia kabila zenyu. We are going to make sure you are the kings of this republic. So mimi sisemi mengi, ni kufurahia tu kwamba hata hii earthquake, the earthquake has already claimed 2 victims. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Unajua hashtag yetu imekuwa tusidanganyane. Na hii earthquake leo Musalia, it has already claimed 2 victims. Mimi nimeshangaa. Na mimi kama kijana mdogo paka mimi niongee na mimi paka niseme ukweli. Mimi nilialikwa katika kongamano ya KANU. Vile nilienda kule kwa KANU, walialika marafiki zao. Na vile marafiki zao walikuja, hatukukasirika, tulikaa nao pale pale. Mimi nilialikwa kwa kongamano la Wiper. Na vile tulifika huko, tulipata wamealika marafiki zao. Hatukukasirika. Leo mimi nimeshangaa. Ati majamaa wanakuja kwa harusi yetu, wanaona tumealika marafiki, ati wanakasirika, wanakanyaga mguu bana. Mimi ningependa kuomba sisi tuweke Kenya pamoja, si ndio? Mheshimiwa Musalia, najua utaongea nao, tusonge pamoja, tuunde Kenya moja pamoja. Hao ni mandugu zetu, tumekuwa nao kwa One Kenya, we are going to persuade them. Sisi kama vijana tunaenda kuongelesha, kwa sababu kazi ambayo mimi nimepewa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni kuongea na marafiki. So mimi naenda kuongea nao, tuhakikishe kwamba tumesonga Kenya pamoja. It is now my pleasure. Unajua tuko na super senator wawili peke yake. Mmoja wa town, mwingine wa Ocha. Si ndio?